ikupasidwa panongongole ikupasidwa kwa Juma Uka magezi ndi madzi koma sosopo musacho sa misongo musai wale bwana unalonjeza kwa Malawi azikoko kalamba talandira ndalama mwezi ukata pakoti mpamvu zetakala kodi zata wala kwa chani poli kalindo wala kwa chani poli kalindo wala kwa chani poli kalindo kujitisa matemo wala kwa chani poli kalindo wala kwa chani poli kalindo wala kwa chani poli kalindo kujitisa matemo Murbanji nuyo pamene mulipo muli bwanji mwaranda bwanji mwasora bwanji munazuka bwanji tsiku lanu likuyenda bwanji tsiku lanu likukatha bwanji pamene tsiku lilikutiko kamaliza apa pamene nthawi yanga ikuti 5 o'clock muchigawo chino chakumadzulo mwaweruka bwanji mmagobo osiyanasiyana mwaweruka bwanji programu yomweyi ikhale ya chenjezo kwa anthu amene ndithu mukatsogolera nkhani ya demonstration. Programu yomweyi ikhale yokufunsani inuyo Amalawi kuti mwaweruka bwanji mmagobo osiyanasiyana kuchokera pompano pa Limpopo FM. Mr. F Don't Trust akatundu, Mr. F Don't Trust palibenso, Mr. F Don't Trust ratata naja kuchosedwa ntito analakwa chani Newtoni Kambala kumuchofa ntito wala weza chani ajakwela ali ndi mantha kwambiri VN imene mukayipeza ikakupezani atumizireni atsogolere amene akukatsogolera ma demonstration pa 10 pano mwezi uno wete pa 10 pano amene akatsogolera ma demo mwatumizire VN imene kuti amva kale achifaka alindo alankhulapo kunena kuti atamakachitisa briefings yawo kapena kuti msonkhano watu lankhani malo osiyanasiyana amene akukakumana nda DC amadera osiyanasiyana akachenjere chifukwa chonena kuti IMCP kapena kuti achakwera atumiza maspai awo amene atakakhale nawo m'misonkhano imene iyi atulankhani kuti azika akamvere maplani ena aliwonsewo ama demonstration cholinga chofuna kukasokoneza ma demonstration. Chakwera ali mmantha ku State House akulephera kukodza, akulephera kungwira Monica Chakwera, akulephera kumpalapasa kungwira kukanika usiku ndithu tsiku lonse usiku wonse kungotheramo osampalapasa Monica Chakwera ya akulephera nkhani ya ma demonstration apa 10 pa 10 palelo mwezi uno tauyamba uno lelo ndi 1 pa 10 kuli ma demonstration taona nesuka buledi komasosopo ndiye ali ndi mantha kwambiri Achakwera maka pokuzana ndi nkhani ija ya Saulos Chilima, imfa ya Saulos Klaus Chilima, kunena kuti ma demonstration amenewa ndiye kuti adzusa mkwiyo wa Malawi kwambiri, ndiye kuti adzapita kwa Malawi amene ali ndi mkwiyo wokumwalira kwa Saulos Klaus Chilima, komanso apita Malawi ambiri amene ali ndi kunyesidwa kuvuta kwa zinthu dziko lathu lino Malawi. Kotero matemu amene wakakhala ovuta kwambiri, ndiye poopa ndi kudziwa zimenezo zokunena kuti ma demonstration amene wawa azakhala mwana ali pati, azakhala mwana ali lenji, ndiye ayiopera mpaka nati kunena pano atulusa newspaper alankhula pa newspaper imene inuyo Amalawi mwayiona simudayione, alankhula pa newspaper pa Achakwera kunena kuti iwo sakunjenjemera ndi nkhani ya ma demonstration kapena kuopa kwina kulikonse alibe mantha ndi nkhani ya ma demonstration. Wolankhula nkukhala Achakwera mwini wakenda amene walankhula zimenezo pa newspaper amene simudayipeze newspaper imene muyang'ani newspaper ya lero ya Malawi ya lero limuyang'ani mupezapo nkhani imene akuti alibe nazo nkhawa ina iliyonse nkhani ya ma demonstration komanso sakuopa, komanso amene akuyambisa ma demonstration adziwa kunena kuti akungodzivutisa ndi zinthu zonena kuti nzopanda pake sizathandiza china chilichonse. Mawu amene walankhula Chakwera mwini wake koma leloli pawi atani akungolira wala kwa chani wala kwa chani. Ndiye ino amene mukusogolera nkhani ya ma demonstration muyembekezere kukamangidwa, ino amene mukusogolera nkhani ya ma demonstration muyembekezere kukachitira zivongo zosiyanasiyana ndi maspai amene wawo amene akuchokera ku MCP makamaka pokhuzana ndi nkhani ija ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Mantha amene ali nawo pa imfa imeneyi ali ndi mantha koopsa, ndipo mademo amene wawo achili ngati chiopsezo kwa iwo chochoka pa mpando chotulira udindo wa President pansi. Ndiye pasadafike pamenepo akonza
ndithu ziwembu zosiyana-siyana nkhani ya mademonstration amenewa kunena kuti inde ngakhala atapenda kulimbana nanu kapena kuthana nanu ku misonkhano yatu la nkhani imene mutakapangise ma briefings anu ngati atapanda kulimbana nanu kumene ngati atapanda kuthana nanu kumeneko komabe afunefunebe njira ndi nthawi yonena kuti tsiku la mademoli kuzakhale nkoke ndeti kumemeni inuyo amene mukusakula ma demonstration awawa apa 10 wait zija zachitika ku Kenya zija simwaziona siti kunena kuti mukaphwanye magalimoto anthu anzanu ovutika iyayi komano katundu wa bomayo akaone mkaza mwina nkumati iyayi sono zimene zozo ife siti kupalongosola zimene zozo mutipangisa mulandu wake wachani ku Kenya apanga ma demonstration wopanda kukapeleka chikalata kwa DC wina aliyense kungopanga ma demonstration mwaona bwanji ma demonstration wopanda poyambira kungolankhula lero likungopeleka lero utenga mawa ma demonstration osati ma demonstration kunena za ma demonstration mpaka nanthu kumadikira 15 days 20 days akudikira tsiku la ma demonstration ndi chifukwa chake ma demonstration amene wawo amakhala opanda tsogolo linalilonse ndiye ma demonstration awawo amene akubwera pa 10 wa atsogoleri valani zilimbe atsogoleri khalani ndi nzeru atsogoleri auzeni amalawi zochita atsogoleri memezani mmalawi ina aliyense komanso timeme mmalawi ina aliyense pena paliponse kunena kuti chonde amalawi zinthu zimatikanika ifeyo chifukwa chonena kuti ndife anthu omangolankhula koma kuti tikapezeka pa ground zimativuta timangolankhula tili mmanyumba timangolankhula tili mmakichini akwathu timangolankhula tili kumene tiliko koma kuti tikapezeka pa ground zimativuta ndi chifukwa chake abomawa amationanso kupusa kwambiri chifukwa chonena kuti kulankhula kwathu kumakhala kongolankhula mmanyumba siku la mademo likafikapo timakanika kutuluka timakanika kukapezeka pa ground ndeti kupempha nonse mmalawi ina aliyense amene wakhunzidwa ndi imfa ya Saulos Kraus Chilima kumene kuku kunchewu komanso boma lina lili lonselo mpaka na mangochi kandi msuzu kandi boma lanji tikupempha mmalawi wina aliyense tazatulukani mwa unyinji pasazapezekepo mmalawi wina aliyense wopezeka nyumba wopezeka pa nyumba tsiku limeneli tonse tikakhale pa nsewu pamene nanenso ndikuyembekezera ndithu kunena kuti kuno ku South Africa kuno ndikhale ndikunyamuka 2 days kubwerera kumudzi kuti ndikakhale nawo pa ma demonstration amenewa nonse amene maikonda Limpopo FM tiyeni tikakumanini kumenekoko tiyeni tikakumanini kuma demonstration tiyeni tikakumanini kumenekoko kunena kuti akadziwenso chakwera kuti ife tanyasidwa ndi imfa ya Saulos Chilima ndipo tikufuna ndithu atipasepo umboni wakafukufuku pa imfa imeneyi mamboni amene akutipasa ife ndi umamboni opusa opepeseka odontha wotipangisa ife kuti tilankhulepo mng'ano kwambiri azikatiuza kunena kuti achipatala apeza umboni wonena kuti munthu uyu Saulos Chilima anamwalira ndi ululu wa mabala ndani amene akudziwa kunena kuti munthu akakhala pa ngozi sakhala ndi mabala ndani amene asakudziwa kunena kuti munthu akachitika ngozi amakhala ndi mabala pathupi pake ndani amene asakudziwa zimene koma chimene chidapangisa ngozi chimene ife tikufuna kuchidziwa sitikufuna kumva kunena kuti adamwalira Saulos Chilima chifukwa cha ululu wa mabala sitikufuna kumva nyasi zimenezo musapatirenge ngati ana oti mwabereka ndamonika chakwera ife Limpopo FM Mr. F don't trust kuchokera pompano pa Limpopo FM DJ Mbamande DJ Nyato DJ Kanga akutero Nyamata kunena kuti wala kwa chani Boni Kalindo kuchitisa mademo wala kwa chani Boni Kalindo kutsogolera mademo wala kwa chani Boni Kalindo kulankhulira mphawi wala kwa chani Boni Kalindo kukhala president wa mphawi muno dziko la Malawi yala kwa chani Limpopo FM pomadziwisa chilungamo zoona zokha nkhani zili mmene zili zobisika pa Malawi osiyana amene anali mtulo kwa adzusa amene anali atatopa kwa changamusa mathupi awo akhale ngati kuti sadatope Limpopo FM imapanga zimenezo inu mukunyasidwa nchani kodi zikadakhala zaboza zikadama kunyasani zikamunyasa munthu ukamuza munthu kunena kuti uyu ndi uhule ngati sali uhule sizimamunyasa chifukwa amadziwa chilungamo ndeke kunena kuti ine si uhule sizingandinyasa chifukwa choti ine si uhule koma ukakhala uhule nde umapsha mtima ukundinena ine uhule udandionapo kuti udamba wondigwirapo nde kuti uhule ndikachita ndamako zimampweteka mpaka amatulusa zichewa zitali udzadziwe kunena kuti uyuyu ndi amakhala busy mmakukamu kumavula zikazi ajaini ali chiuhule
chachabe Masolo banji maruka banji kwina kulikonse kumene muli amalawi osiyanasiyana timafuna kuti tingokudziwisani zimenezo nkhani zokhuzana ndi ma demonstration komanso mawu amene achagwera alankhulapo kuchokera pompano pa Limpopo FM DJ wanu DJ Mbamani DJ Nyato Mr. F Don't Trust akatundu bambo akatundu ratata akupira wina otaona ino yonyekwe masokolo atu au kachenjede wana ambiri akulepera sokolo ndala malibe kodi atani wala kwa chani poli kalino wala kwa mukumvera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pa radio katundu bambo mukumvera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pa radio katundu bambo Murbanji mulandire moni kuchokera pompano pa Limpopo FM munthu akunena kuti ama demonstration one sindi kwawo pakomanso akungozivutisa komanso ali bize kulembaso aganyu okasokoneza ma demonstration nde kuti zikuyenda pamenepo Njangwela Chalangwe oye ndedi kufusa kunena kuti masolo banji maroko banji kwina kulikonse kumene muli kuchokera ku Durban, Cape Town, Pietermaritzburg, Orange Farm, Vereeniging, Johannesburg, Cape Town, masolo banji Free State, Butcher Park, Rustenburg, East London, East Cape, muli banji kumene muli banji KwaZulu-Natal, muli banji ku Pantown, muli banji kumene muli banji mu Soweto, muli banji ku Messina, muli banji ku Bedbridge, muli banji ku Zimbabwe, muli banji ku Mozambique, muli banji kwina kulikonse kumene mmatitsata kumene mmatimva Mr. Martin Namalenda ku Namibia, muli banji ku Polokwane, muli banji anyamata uzongola ku Polokwane, muli banji kumene muli banji mulandire moni timakunyadirani Mr. Rambala, Mr. Rodriguez ku group lijala Never Give Up 1, muli banji kumene mabwana timakunyadirani mabwana athu amene
Ajilantosi Jiwaliwa Anderson Waliaya muli bwanji kumeneko Alex Mito muli bwanji ku grupu lija la Ntale pa Malawi muli bwanji kumeneko mwaluka bwanji mmagabu osiyanasiyana muli bwanji bwana wankulu muli bwanji kumeneko muli bwanji Mr. Philip Chambalo muli bwanji Mr. Wile Mr. Maswera bwanji muli bwanji kumeneko inuyo Mr. Robert muli bwanji kumeneko She Robert aliuli Amuna mbili akumati kweza kifuko chankawa kuzipa kifuko chankazi na bola ndizingo mabawa Oloti emu mkoza chaya kafoni ngati ayange akazanga mupele kaboni Ndisi wakuti kwa chema mbali ya mmeneko Sipanga tesima mimi ndifika mmeneko sipata maminitsi ya tikala tili mdziko lija la Malawi kuma demonstration apa 10 amene amayisakasaka Limpopo FM timakhala tikwauza kunena kuti ife timayenda sitikhazikika malo amodzi bwerani kuma demonstration apa 10 tikakumane kumeneko mukatipeza kumeneko pa demonstration apa 10 amalawi makhazikira bwanji ma demonstration yimfa ya Rafu Kasambala ikupwetekani bwanji inuyo yimfa ya Saulos Kraus Chilima ikupwetekani bwanji inuyo yimfa ya Witika ikupwetekani bwanji inuyo yimfa ya Nzimayi uja wa ku Reserve Bank wankulu wa ku Reserve Bank Nzimayi uja ikupwetekani bwanji inuyo ngati zikupwetekani yimfa zimene zozo tazatulukani pa ma demonstration apa 10 yimfa ya Nyamata uja adaphedwa munthu wake ndikutuluka just because faja nina kuti abale ake amene yoyo ndabana amagwira ntchito limodzi kapena kuti amang'era chikho chimodzi ndachakwera ndikutuluka popanda mlandu ujayo wakudwangwa uja wakunkhota uja osati kudwangwa kunkhota uja Nyamata adaphedwa mchimanga just because faja kusinthiramo zovala mchimangamo ngati kupwetekani ifa imene yoyo inuyo anthu akunkhota tatulukani tsiku la pa 10 ile tikakhale tonse kumadepoko siti kufuna wina aliyense kuti azapezeke nyumba yaye tonse tizakapezeke pa msewu tizakagwira ntchito ngati Limpopo FM tizakagwira ntchito ngati Malawi Fest tizakagwira ntchito ngati Malawi okhuzidwa tizakagwira ntchito ngati Malawi onyasidwa kumangochi pajatu usotwe mundege muja mudali Mnyamata wathu mzibambo wathu amene ndithu amalira nawo muimfa ija mundege ije amaliro ake anali achisilamu mboma la Mangochi wamalira muja mundege muja inuyo amangochi nonse yimfa imene iya mbambo amene iya kusangalasani kapena ikupwetekani bwanji ngati ikupwetekani ifa imene iyi tazatulukani pa 10 tonse tizathamange pa msewu tonse tizakakhale pa msewu mwaluka bwanji kumangochi mwaluka bwanji ku Blantyre ku Mzuzu Zomba Balaka mwaluka bwanji Mulanje mwaluka bwanji kumene koko kulilongwe Mwasenti Mwamgona 25 Kanengo area 18 area 30 area 36 area 47 mwaluka bwanji kwa Abiwe mwaluka bwanji ku Nchesi mwaluka bwanji muli bwanji kumeneko muli bwanji ku Chimbiya muli bwanji ku Kanengo muli bwanji ku Kasiya muli bwanji ku Dowa muli bwanji pa Mchezi muli bwanji pa Mvera muli bwanji Musalima Mkhotakota Mchinje muli bwanji Duwangwa muli bwanji mwaluka bwanji magobo osiyanasiyana Limpopo FM ndi DJ Don't Trust akatundu bambo pa Limpopo FM akabwera paropa ngakhale machina amadziwa kunena kuti achikulira atulukirapo mukumvera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pa radio tundu bambo kunena kuti akunama kwambiri amene amayinyoza Limpopo akunama kwambiri amene amajama za Limpopo FM akunama kwambiri amene amajama za Mr. F Don't Trust akunama kwambiri amene amajama za Comlin Tanyiwa akunama kwambiri amene amajama za Lufea akunama kwambiri amene amajama za Comlin Tanyiwa DJ Max akunama kwambiri amene amajama za DJ Kawari akunama kwambiri mwauza MCP kunena kuti akunama kwambiri amene akujama za ma demonstration apa 10 mwauza kuti akunama kwambiri zokasokoneza ma demonstration na feso tililede tiwauza Amalawi zoti achite nawonso Amalawi asaende okonzeka tilankhule tibwere ndipo kalamu pompano pa Limpopo FM mnandine DJ Wanwano DJ Mbamade DJ Nyatwa Mr. F Don't Trust akatundu bambo ratata mbite Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust akamuna pa radio tundu bambo